Гэта праграма «Вяскоўцы», з вамі Віктар Праліч. У Віцебскай вобласці сталі вядомы прадпрыемствы і арганізацыі, якія занесены на абласную дошку гонару. Сярод іх два прадстаўнікі сельскагаспадарчай галіны. Філіял «Цяплічны», «Віцебскэнерга» і «Лявонішчына», што ў Верхнядзвінскім раёне. Чым сёння жыве гаспадарка, раскажам у выпуску. За доўгай назвай камунальна-унітарнае вытворчае сельскагаспадарчае прадпрыемства «Лявонішчына» хаваецца звычайная гаспадарка Верхнядзвіншчыны. Размешчаная на ў 40 кіламетрах ад райцэнтра ў аднайменным аграгарадку. Тут сканцэнтравана традыцыйная для вёскі інфраструктура: магазіны, сталовая, пошта, школа. Жыццё многіх жыхароў звязана менавіта з работай у «Лявонішчына». Як і лёс Валянціны Жук. Тут яна працуе каля двух дзясяткаў гадоў, займалася рознымі справамі, а на вёсцы іх заўсёды хапае, апошнім часам працуе аператарам машыннага даення. Много зависит от нас, от операторов, правильная технология, соблюдение технологии. Вот. Приходим мы на работу к 5 утра, ну, ставим коров, нам вот подгоняет, у нас есть человек, который, и начинаем, вдвоем мы доим, одна идет, сдаивает, пенка у нас специальная есть, обрабатываем вымя, макаем. Это, потом через 30 секунд второй оператор машинного доения, с которым мы в смене, идет, вытирает, подключает. Ну, вот это наша технология. И потом, опять же, когда корова отдоилась, мы макаем, обрабатываем эдинолом вымя. Вопытныя супрацоўнікі знаходзяць час і для работы, і для дапамогі маладому пакаленню. Такім, для прыкладу, як Алёна Ларыёнова, ветэрынарны фельчар. Сама родам з Полацкага раёна, вучылася ў Лужаснянскім каледжы пад Віцебскам, практыка і першае працаўладкаванне закінула ў Верхнядзвінскі раён. Приехала я 25 мая сюда на практику. 22 апреля я получила диплом в Лужеснянском аграрном колледже. Образование ветфельдшер у меня. Но сама я с Полоцкого района. Приехала сюда на практику недалеко от дома. Вот к нам в колледж приехали с этого предприятия, позвали к себе. Вас, как молодого специалиста, наверняка же обеспечили там жильем, вот какие-то такие бытовые вопросы, как решались? Конечно, мне дали дом здесь хороший, комнату в доме. Подъемные тоже дали. Все для специалистов. Вот в чем заключается ваша работа на сегодняшний день? Ну, поначалу, когда я сюда пришла, главный ветврач всегда ходил со мной, помогал мне, что-то рассказывал, показывал. Сейчас же я прихожу утром на работу, прихожу вот на этот сарай, новотельных коров прокалываю. Ну, работа ветфельдшера обычная в лечении животных. Я с детства хотела быть ветеринарным врачом, я животных очень люблю. Нет, я собираюсь дальше связать свою жизнь. Я вот буду поступать в академию, тоже на высшее образование получать. Старшие как-то помогают вам, вот с какими-то Конечно. Вопросами обращаетесь? Конечно. При всех, вот, если обратиться к нашему даже бригадиру фермы, все помогают. Если спрашивать, все придут на помощь. Даже сами помощь иногда. Ну, все понимают, что молодой специалист, я здесь не так давно. Все пытаются помочь. У «Лявонішчына», жартуе жывёлавод Кацярына Харченко, адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Хаця ад класікі вырошчвання цялят тут адышлі ўжо некалькі гадоў таму. Сваю цяперашнюю дзейнасць яна параўноўвае з працай у яслях-садзе. Зараз яе выхаванцы — нованароджаныя цяляты ад 0 да 3 месяцаў. Ні многа, ні мала, звыш паўтары сотні, і кожны патрабуе увагі. Рождается теленок. Там заливает молозиво. Через 12 часов как бы мы заливаем второе поение с дренчера, желудочного зонда. 10% от веса теленка, чтобы теленок получил полезные вещества, укрепил свой организм от всяких бактерий. Года три по такой системе мы работаем. А дает это свои результаты? Да, конечно, у нас нет падежа. Гаспадарка «Лявонішчына» спецыялізуецца на вытворчасці малака. У 2013 годзе аб'екты перажылі мадэрнізацыю. З таго моманту тут кожны год павялічваюць не толькі колькасць сваёй прадукцыі, але і якасць. Па выніках 2019 на мясцовы сырзавод, куды накіроўваюць малако з «Лявонішчына», якасць выключна экстракласа. Находится на молочно-товарном комплексе 782 головы дойного стада. Ну, соблюдаем технологию, все, что новое у себя, соблюдаем, внедряем. Отдых коровы, комфорт. Купили раздатчик с фрезой. Ну и когда начали вынимать корма с силосных траншей именно фрезой, корма сохраняют свое качество, ну и начали подниматься надои. В тым году мы за год надоили 6400, за полугодие было 2900, в этом году уже надоили 3600. Ну, будем надеяться, что мы показатели не уроним, будем держать их. Гоним корову на дойку, в это время чистим ей стойло, кормление свежее, чтобы она пришла с дойки и 30 минут после дойки стояла, чтобы закрывались молочные каналы. Ну вот с этого начали потихоньку-потихоньку, ну и результаты поднимаются. Жывёла на ферме круглы год, таму здароўе кароў, якасць малака ў многім залежыць ад кармоў. Ужо гадоў 10, як трамбаваннем сенажу ў гаспадарцы займаецца Васіль Бардок. Кажа, што адказнасць вялікая, корм рыхтуе для 3000 кароў. За змену якасць сенажу правярае тройчы. Качество зависит в основном оно от трамбовки. Температура должна не выше 36, там 37 градусов превышать. Ну, трамбовать и периодически, чтобы поступала масса на бурт. От этого все и зависит. Главное — трамбовка. Трамбовка, уплотнение сенажной массы. Качество кормов достойное в этом году. И по 500, по 600, по 700 тонн даже за день залаживаем. Это тоже зависит от качества. Если больше оно будет за день привоза сенажа, значит, качество сенажа будет лучше. Тем более напарник в ночь трамбует, мы меняемся с 7 до 7. Вот так мы работаем. Кадры, кармы, камфорт. Тры складаючыя, якія ў аснове паспяховай работы сельскагаспадарчага прадпрыемства «Лявонішына». Тут гэтай формулы не тое што прытрымліваюцца, а кіруюцца ёй кожную працоўную хвіліну. І іх дзейнасць ацанілі на абласным узроўні. Зараз назва прадпрыемства красуецца на рэгіянальнай дошцы гонару. Гэта і гонар саміх вяскоўцаў. Але людзі тут не звыклі пышыцца тым, што для іх штодзённая праца, якую кожны выконвае адказна і на агульную карысць. Карысць раёна, вобласці, краіны.